Mzimayi uyu wabwera ndi nkhani imene akusiyanisa pakati pa khalidwe la Vitumbiko Mumba komanso Sadik makamaka pa mchitidwe wawo wa ndale. Miya anthu ambiri monga mwanena ndinu munthu wopereka, mwanenanso kuti muli ndalama, koma funso lakuti kodi ndalama munazipeza kuti? Ndalama zimene mumangogawa zosathazi. When a lion is resting, never you try to wake him. Kuna kulikonse kumene muli pa Malawi today. Malawi lero takhala ndi pompo pamene tikhale tikuzukuta china chilichonse cha nkhani. Hello everyone. Leo ndikufuna ndikambe issue ya Vitumbiko Mumba. But before I do that, ndimafuna ndikambe kupang'ono background ya Sadik, his journey in MCB. Sadik adabwera ku MCB amene alakula MCB wa komanso amene nthawi imeneyo analakula MCB, they can agree with me kuti ankagwira ntchito ndi munthu wina aliyense, and he opened doors kwa wina aliyense amakumana naye, and panakhala pakuchitika mameeting osiyanasiyana amene amayitana anthu osiyanasiyana. Ulendo wina amayitana azibusa, ulendo wina amayitana mazifumu, ulendo wina amayitana ma MP, ulendo wina amakumana ndi region, ulendo wina amakumana ndi executive, ulendo wina akakumana ndi district, kangapo kose. The reason was because he knew kuti in politics umafunika kupanga unite and not just in politics, komano as a person muntu umayenekera kuti you should unite people osati kupanga divide. So Amia makumana ndi anthu osiyana and Amia was not someone amene amasankha kuti uyu ndi Mkhristu sindingagwire naye ntchito, uyu ndi Msilamu amagwira ntchito ndi aliyense, and he was someone amene poyambirira kuchipani sankamufuna kuti abwere because anthu ankaona ngati kuti yayi afuna agule chipani tikuchigulisa kwa Sadik. Komano when he came anthu atamuona mmene amagwirira ntchito, people realized kuti munthu yawo akungobwera kuti afuna athandizane ndi achakwera, and most importantly akufuna kuti chipani chithandizire chipani kuti chitenge boma mmene ankapangira, because people kuyambirira anthu sankamufuna because they thought he had his own interest. Komano when they realized that his interest was just okay, and they started liking him and paganana mukonda. And Mia was munthu amene analolemera at that time kuchipani anali Sadik yekha. So even the way he was spending, he's someone amene he was investing in the party kunena chilungamo, anthu ambiri they benefited from him nthawi imeneyo, and anathandizira kupanga run chipani ndi ndalama zake za mthumba mwake without expecting any payback, to be honest. So he's someone amene tikamakamba nkhani ya ndale ni munthu amene nditaza mpase ulemu komanso ndizamuyamika moyo wanga wonse because he's a person who brought impact adabwera ku MCB. So ineyo such leadership style ndimene imandisangalatsa because munthu usamakhale ndi ma selfish interest or my individual interest. Uzikhala munthu amene you want to work with everyone, osatengera kuti uyu ndi ndani. There was a time Amia ananditumako kuti ndikasiye ndalama kunchizanjala. Those of you amene mukuziwa kuna tenje there's nchizanjala CCP mwene kwatamanga nyumba ya busa kunkafunika ninaperewera ndalama ya malata. So Amia atauzidwa anandipasa ndalama kuti I should go there and give abusa aja kuti apangire project imeneyo. So when I went there and ndinapita tsiku lonena kuti ma atiyeja dzankakumana ndi ma sub TA ndi mafumu ena offset. So when I went there and ndinaita nabusa ndikuwapasira kuti nditumamia kuti ndipereke ndalama yoti mukomere denga ya nyumbayi. So anapezeka zoti abusa aja anadabwa he was surprised that munthu wapanga izizi being a Muslim. So he called atiyeja dzaja ndikuwauza kuti patu pabwera ndalama yochokera kwa Sadik akuti titani tigulire malata tikomere nyumbayi. So atiyeja dzaja, so he was very interested kuti munthu wapanga zimene ziziyokhala Msilamu. And what he said was ineso lunditanisa
nsonkhano mafumu ose kandi si opemphera kandi opemphera kandi Usilamu ngasi Nsilamu osasonkhe, because if a Muslim has done this for us, ifeyo ngati anthu chimene chingatikanikise ndi chani kuti tipange tithandizane tisonkherane, and church ndiyopindulira ifeyo amiya sazapemphera mu church eti. So he's someone amene akhala kuti tuma maulendo osiyana-siyana. I remember the other time tinapita ku nsonkhano kubalaka, he mobilized anthu mashehe ndani anabwera kumene kucha, and nasi about 100 envelopes anayika mu ndalama mose, and he told us kuti mwapase anthuwa, but the instructions he gave was mukamapasa anthuwa munene kuti akupereka ndachakwera musanditchule ine eti. So I was very interested and I was surprised kuti iwo amene amapangira anthu andale imene tikwaziwira anthu andale amakhala ndi pride ina yake joti they always want to be noticed kuti apanga donate ichi, but he was someone amene amasogoza zina la achakwera, and every time mwina if achakwera must know ngati samadziwa, Amir was always talking good about him umbali, because apopo akanatha kumauza anthu achakwera alibe kalikosi ndrama zimene yamaendera pano ku Japan ndi ndrama zanga moti ndrama maenvelope ndikupereka wandineyo. But he was someone who was very humble despite being rich and despite being influential, because he had influence. Kunena chilungamo kunalibenso competitor wawo ku MCP, kulibe. So he's someone amene amatipasa chidwi kwambiri because he always motivated us, and ndamene anandipasa that picture of kuti people can really do politics osa panga matukutuku osanyoza munthu. Anali munthu olemera akanatokha ndi ego ina yake yosaziwika bwino jeyomati ine ndineyo, but he was someone who was humble and amathandiza anthu. He was investing in the party, amatha kupangisa misonkhano kupanga sponsor kuti mutere. He's someone amene anali ndi chikondi ndi anthu komanso anali ndi chikondi ndi chipani. So tikabwera ku issue the time mene anandipasa ma envelope atatipasa ma instructions amene anapezeka zokuti ife tinapasa anthu aja, ndi nazakumana nawo mfumu ina ulendo wina ntapita kulionde, and amandipanga kuti kodi inu achakwera ni munthu wabwino amatisamalira ife nthawi imene anali ku opposition, amatipasa ma envelope basa achakwera kungolowa mboma inu ma envelope athu mwayamba kumalandira ndikumatijera eti. So ndinaza imano kusowano kuti ndeti yankha kuti chani, because sachakwera amene amapanga zimenezi analami amene ankapanga zimenezi eti. So tikabwera issue ya Vitumbiko Mumba, he's someone amene he's a very self-centered person eti. Komanso ndale za Vitumbiko Mumba kawiri zimakhazokokana ndi anthu. So leadership ineyo ikakhala yoteroyo munthu amene yoyo is not fit to be at a position yote mpaka namukamusiye kuti akakhale running mate muntenge mpaka nokhala vice president, ndi kuti akhoza kuthandizira kuononga dziko eti. Chifukwa normally the way I know politics zimafunika kuti munthu inde sipamalephera anthu osemphana naye, koma when you look at Sadik Mia amagwira ntchito ndi anthu onse, and amene anayi ndi vuto ndi Sadik Mia ndi kuti munthu yonda amene ali ndi vuto eti. Koma tikabwera Vitumbiko Mumba, he's always arguing with people one way or the other. Komanso tikakamba issue yokhuzana ndi kusakhulupirika ndi ndalama, I have proof of what he does. Yonena kuti samakhulupirika pa issue ya ndalama, amachitusa bodza kwambiri eti kufuna kudyera anthu. And the other thing is I watched this other time his wife ankakapanga donate, I think that was a tractor. Atapita umene kuja, what she said ineyo kwa ineyo, I saw it kuti she's more of a politician than Vitumbiko Mumba himself. So we need more of Grace Mumbas than Vitumbiko Mumbas in MCP. Chifukwa ineyo the choice of him as a running mate, even itikatengera anthu osiyana amene anavomera like azibusa amene anathandizira kwa uzajakwera kuti atenge Vitumbiko Mumba ngati running mate, you can see kuti it was not a fair choice. It definitely means kuti azibusa ena anajapo ndalama kuti they should fix Vitumbiko Mumba kukhala running mate. It wasn't a fair choice. Kukhala kuti it was a fair choice, I don't think Vitumbiko Mumba was worth it kuntenga ngati running mate. And it was better even kutenga Godani Hara, because she's a woman who is humble and she has an impeccable record of integrity. Ndale zake samalimbana ni muntu, sagangana ni muntu, samanyoza muntu. You only see results. Kuti Mzimayi ikani ali ndi mphamvu zoterezi. So ineyo Vitumbiko Mumba is someone who I don't consider kuti MCP
izamugwiseso ntchito kumupasa position yayikulu ngati imeneyi, because ni munthu amene ali ni matukutuku. He always want to show people kuti ine ndi ineyo, koma politically he has no influence. Amangofuna kuti azionesere kwa anthu kuti I have got power, but he doesn't have power. He's powerless. He's someone who is powerless. Komano, when you look at, there are many people in MCP, many ali nimpava, many akuzotsogolera zinthu ndikumayenda bwino that Ajakwera can make them as a choice. Koma sifenga di Japan, we can make them as a choice. Rather than him, untonena kuti he's someone ono tisatha kugira ntchito ndi anthu every time kukangana ndi anthu. So in